Cukôp gasien, Teungku, aneuk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutapeuék aneuk miet tanyoe mandum dalam. Baidong peunoh lam rumoh, babah sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumèe ka siap, ka mandum, ka, atô sab beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watèe geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lheueh peue geukeunong malèe gob-gob." Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumba. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilèe. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut, nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet that ramè nunggu, itu geubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that trép jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Tuhan meulai manusia, binatang, trok bak jin. Maka bak saboh uroe Nabi Sulaiman geuneuk peugöt meuseujid. Watèe geuneuk peugöt meuseujid lé Nabi Sulaiman, geuhôi teuk jin. Geuhôi ubena jin, geupeugah bak jin, "Wahai jin, lôb lam laôt, nom lam laôt, jak cok batèe nyang na lam laôt. Batèe-batèe mulia." Nan tu'oh batèe mulia? Zamrud, mutiara, ya kan? Batèe-batèe permata, batèe nyang gèt, rupanya Allah geukeubah lam laôt. Ha, saban lagèe kamoe uroe nyoe ilhab ureueng agam sigoe rôn galak keu batèe keunan. Nyan hanjeuet batèe di Beurangong, Teungku, payah jak u Meulaboh jak mita giok. Sampoe na nyang dom i Meulaboh ka sibuleuen ka bak jak seutôt giok. Rupanya meuteumeung teuk batèe ban geupuwoe troh keunoe geuasah, rupanya ka kon giok, ka solar. Lheueh geuasah solar geuwoe geusôk bak jaroe ubé raya trok rumoh, meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, bai teubiet ka Pertamax lom. Maka Nabi Sulaiman neukheun bak jin mandum, "Hai, nom lam laôt jak cok batèe ngat tapeugöt meuseujid." Maka ibeudôh jin itamong lam laôt jak nom jak cok batèe, peugöt lah meuseujid. Watèe teungoh-teungoh peugöt meuseujid, rupanya bak watèe nyan Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Meuseujid sekitar meunyoe basa nyoe ka 80% ka lheueh peugöt. Nabi Sulaiman teuingat geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman meunyoe meuninggai lôn meuseujid han lheueh. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kurusi saboh neupeuduek ikeue meuseujid. Neuduek Nabi Sulaiman ateueh kurusi, neucok tungkat, neuglöng. Neuglöng bak tanoh, neumumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Nyang keuhinan meuninggai Nabi Sulaiman. Sira teuduek nyan ju meuninggai. Ubena jin Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, ipike teungeut. Ikheun lé jin bak jin laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, Nabi Sulaiman teungeut geuh, nyang meunyoe jaga gobnyan abéh teuh." Rupanya ikeureuja ju uroe malam jikeureuja sabe-sabe jin, akhirnya seuleusailah meuseujid. Watèe ka lheueh meuseujid, ikalon lé jin Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Teuingat jin, peue geuéh lom meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugah han jeuet. Ihôi lah kamu. Nya kamu, nan tu'oh kamu nyoe. Ha, di Aceh Besar nyoe nan tu'oh kamu. Kamu nyang kab-kab tanoh, nyang kab-kab kayèe, keunan nyang pajoh kayèe bintéh-bintéh rumoh. Ah, kamu nyan, artinya kamu bèk enteuk sang-sang meunoe. Kamu, aku, dan kamu, kamu nyan. Ihôi kamu lé jin. Hai kamu kah hana tugaih laén, jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu deungon ikab ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Watée ipajoh tungkat, putôh tungkat Nabi Sulaiman. Nyan keuh barô rubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue lé jén, oh, ka meuninggai lagée. Maka di kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Kamu pajoh kayée. Nyan sampoe ka lheueh meuseujid. Nyan neukalon jén jameun, icok batée lam laôt, ipeugét meuseujid. Kan beda bée ôk sagai ngon jén lawét nyoe. Icok batée meuseujid, ipeugét rumoh jih. Uroe nyoe jén lawét nyoe teungku ipajoh péng meuseujid. Nyoe watée tapeugah pajoh péng meuseujid nyoe, bék teubayang geutanyoe bahwa panitia meuseujid, kon. Ina cit ka meunan ku, ikirém péng watée keu meuseujid 100 juta, tateken 100, taijok 90. Tateken 100, taijok 80, 20 teuk, ka ibagi-bagi lé jén nyan. Jén lawét nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe na ureuëng na beungéh jén, bék jén-jén that, tunggu hai ata meuseujid pajoh kibang kon jén. Ka, meunyoe meunan na masjid, nyoe Masjid Cahaya teumbus u langét. Nyang keudua, watée Nabi Isra dan Mi'raj nyan neukalon lom na cahaya, na teumpat nyang cahaya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuëk ya, ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Peue ta berbuat baik, geubi pendidikan agama kepada aneuëk yatim nyan. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim nyan, nyan cahya teumbus u langét. Lôn tuan yakin 1000 persen di gampông Beurangong nyoe na rumoh nyang na aneuëk yatim. Soe po rumoh? Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Pasti rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Toh janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuëk mantong ubeuet gohlom balek. Nyan keuh rumoh nyan nyang na aneuëk yatim. Saboh teuk na cit janda itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Ah, meunyoe meunan janda nyan payah takheun janda bolong. Laén peue ta neuneuk kheun. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuëk yatim cahya teumbus u langét. Alheuh nyan toh lom, meunyoe meunan ka dua boh na lam gampông tanyoe, masjid na, aneuëk yatim na, saboh teuk. Na teumpat nyang cahya meuneumbus tujoh lapis langét, yaitu rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan nyang cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan Aceh nyoe jameun peureunah meusipreuk cahya nyang na di Aceh, iho teumbus u langét. Jameun. Pakon lôn kheun jameun, beda ngon jinoe. Jameun teungku nyan di meuseujid, rata meuseujid di Aceh nyoe, na ureuëng beuet Yasin malam Jumat. Yasin. Di meuseujid na Yasin. Di sampéng meuseujid na rumoh ureuëng baca, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sampéng rot uneuen meuseujid na ureuëng, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureuëng baca Waqi'ah. Di likot meuseujid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi. U likot nyan u timu meuseujid na rumoh lom. Alif teubaré a, alif baré i, alif keubaré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. A nakum, ba nakum, rata ureuëng Aceh, maka teugeujak ureuëng Aceh u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah dari Beurangong, hana geuteupat lé ureuëng Medan. Ureuëng Beurangong, geupeugah Beurangong, meu-Google Map kadang na ituho. Ilôn tanyong bak teuta-teuta nyan lé ho ka buta-buta aku. Nyan nyang kana Google Map lawét nyoe kan. Meunyoe meunan jameun hana iteupat, pasti watée itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureuëng Aceh na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh jameun. Pakon lagée nyan teungku? Ureuëng Aceh jameun nyan na nyang geuseumeubeuet tufah. Oh na han jeuet geuseumeubeuet tufah, jeuet geuseumeubeuet mahli. Han jeuet geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yanah. Han jeuet geuseumeubeuet yanah, geuseumeubeuet bajuri. Jeuet matan Takrib. Han jeuet matan Takrib, jeuet geu kitab lapan. Han jeuet kitab lapan, jeuet kitab Bidayah, kitab Masailai. Han jeuet geu nyan, jeuet Quran. Han jeuet Quran, jeuet aleh ba geuseumeubeuet. Han jeuet aleh ba, berarti kon ureuëng Aceh, numpang di Aceh. Paleng bangai ureuëng Aceh jameun jeuet geu aleh ba. Oh teukeudi na ureuëng laén jak u Aceh, meukawen u Aceh, seumeubeuet cit lagée ureuëng Aceh. Teuh malam, di tanyoe ureuëng Aceh aleh teuh baréh a, alef iyup baréh i, aleh kiyueng baréh u, a, i, u. Di awak Jawa nyang duek di Aceh, seumeubeuet teuh malam, alef dati, alef bawah i, alef depan u, a, i, u. Ba dati pa ba bawah bi, ba depan bu, ba bi bu. Di tanyoe ureuëng Aceh aleh ipoh ba teuh baréh ab, ipoh takheun basa Aceh. Tapi karena awak Jawa, basa Jawa ikheun alef geubok ba maté. Walaupun cara laén, tapi tujuan, ya, beuna. Jameun ureuëng luwa geujak u Aceh lagée ureuëng Aceh. Seandainya nyoe berlaku uroe nyoe kok mantap. Aceh nyoe ka padum ka, 15 thon ka icok lé ureuëng Aceh, nyang ka geutanyoe pimpin lé ureuëng Aceh, gubernur Aceh dari GAM, dari datu sampai trok bak bupati, sampai trok bak geuchik gampông. Peue payah tapeugah pamflet mantong, tatuléh bak perbatasan Aceh. Ideh lewat gampông lôn, keudeh lewat Kuala Simpang, tuléh beuraya pamflet saboh. Anda memasuki wilayah Aceh. Aceh bersyariatkan Islam. Silakan anda memakai pakaian yang menutup aurat sebagaimana syariat Islam. Berarti jih tamong ureuëng laén tamong u Aceh, beulagée nyan. Ureuëng nyan kan kana, ureuëng nyan isu, ureuëng nyan nyang bak tanyoe kana pramugari nyang tamong keunoe Banda Aceh. Kana bu, soe bu wakil bupati nyoe? Ha, bu Walid Husaini nyoe? Harus berpakaian, beupakai jilbab, pramugari. Awak lam kapai, taitreun keunoe Banda Aceh. Jeuet lagée, pakon laén han jeuet. Hideh di ulée lheueh teungku nyang ubena bulek-bulek ijak u Sabang, tatipék pamflet beuraya hinan, tameukat tupi, tameukat ija krong, tameukat ija teuleukom. Tatuléh beuraya, anda mau ke Sabang, Sabang juga Aceh, anda harus pakai pakaian Islam. Sebulek-bulek yang datang, tuléh ngon bahasa Inggris, nyang jeuet bahasa Inggris. Anda memasuki Sabang harus pakai kain sarung, liyuh thok ija krong. Pakai peci, thok tupi. Nyang perempuan pakai mukena, sôk ija teuleukom. Teuta-eu bulek ka keunong ija teuleukom lé inong. Nyang agam ka keunong ija krong, teujigulong ija krong rot lé, peuék lé lom. Ha, pike ka icok taloe, ka ikat inoe. Keunong tupi bak ulée, ijak u Sabang, teujak bak binéh pasi, masya Allah, teuta-eu pakai tupi, pakai ija krong, nyang inong keunong ija teuleukom, sang-sang cit aneuk dayah lateuk mandum. Bereh. Meunan macam tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan han ék tapeugah peraturan, ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watée trok gob keunoe, ka tanyoe lagée gob, kon gob lagée ta. Di bulek-bulek watée trok keunoe ngon luweue puntông, di ureuëng preh ngon luweue kolor. Kan paléh ureuëng preh ngon ureuëng trok. Tanyoe ureuëng Aceh aneh. Hana patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue basa ipeugah ba? Basa Inggréh kan? "What is your name?" Ya kan? "Good morning. Please sit down," dan sebagainya. "I love you, I love you too, you love me." Kan basa Inggréh peugah ba? Nyang sabe-sabe Inggréh. Awak Cina teuh meureumpok sabe-sabe Cina, peue basa ipeugah? Basa Cina, fong shai tong si hao chong fong si tao ho ching. Sibok lé basa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, peue basa ipeugah ba? Basa Jawa rek nan, di mas wis keupetok neng kene, ojo lali, ojo ngamampir kambi aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, nu. Jawa ngon Jawa, basa Jawa. Nyang han ék tapike, nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak Beurangong, lakoe awak Lam Rabo, peugah haba ngon miet basa Indonesia. "Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit cangguak pop." Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureueng Aceh, mak droe ureueng Aceh, peugah ngon aneuk miet ka hanjeuet lé basa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong that awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, Dek. Nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak leku kujak lah. Ka, meunyoe meunan ci neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureueng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureueng beuet Quran watèe lheueh mugreb, nyang keu bak dayah. Bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takeuwok. Sombong tanyoe nan tu'oh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong ureueng kaya ngon ureueng gasien? Ureueng kaya. Ureueng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn peugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, nyan, alpuata nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng dicroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank péng mandum. Miliaran péng poh 6 ka itôb. Ya kan? Kongkok ujai péng lam bank. Tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teutab sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang mugreb, ureueng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulèe kareng, galom meukat ulèe surèe. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Soe sombong tanyoe nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureueng kaya-kaya mugreb poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. Itanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh mugreb. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, mugreb mantong lam blang kadang. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureueng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, eu cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureueng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba, Teungku. Hana patéh. Pak Geuchik droeneuh ureueng beuet Seulimum awai. Teungku Imum ureueng beuet Seulimum. Malém-malém that ureueng gampông droeneuh. Geuchik ngon imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara bèk geutreun-treun lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Bèrèh nyan. Tapi na leupah Pak Geuchik nyoe pih hana treb lé, geuh nyan pih hana keuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudéh Geuchik nyan. Ho takot beungèh Geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya beu ureueng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureueng nyang beuet mahli nyoe ka pernah geubeuet ian nah. Meunyoe ureueng pernah beuet ian nah, artinya pernah geubeuet bajuri. Ureueng meunyoe ka pernah beuet bajuri, artinya pernah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureueng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe geuh. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubeuet efek bacut. Bah ubeuet efek. Tulông hana gét sagai. Satu, bah ubeuet. Ka efek mantong neupeubeuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju ngku. Geucok HP-HP geupeulon ju geuduek meutiku ju. Pakon? Enggak nya ureuëng ka muphom dah seumeubeuet. Tapi nyang hék di model nyoe ngku, ha, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ha? Hem tageureuhem, ibalah ijih. Hem. Peulom meunyoe na meulimong ploh ita seumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh ibalée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah hai, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Saleh il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Saleh il jahil tinna tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun tu balée, ka kheun laju. Ikheun. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teuh takheun seungab. Iteungab mandum. Teududoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet. Ibeuet lom, mata that lom. Mata teuh. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadi nyang pat. Nyang pat teungku cikheun. Aleh teubaré a, aleh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kacok puréh lôn." Tabeudôh tajak keudeh bèk kacok puréh gob pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, kacok Quran lôn." Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, katarek jakrong lôn." Hai, tampa geundeuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét ié." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, litoh ié icok idong bak kulah. Imeu'en ju ié keudroe lam kulah. Bai euh hana gayong, icok tupi, crông ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulée, treun ju ié, bulut ju bak saboh bajée. Bajée-bajée ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watée iék teuh balée, tapike rot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe ka rot lam kulah nyoe?" "Rubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut, takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai thot lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe ineuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié angku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itu. Leubeh rayeuk lom masalah. Balée-balée mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jam musala, aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watée geujok bak dayah ka tamat Quran lhée goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon mai nyang jeuet lé. Ayah nyang jeuet lé, padahai mi, ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu Nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watée meuninggai ayah, na aneuëk. Ka nyo? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuëk. Watée meuninggai ayah na aneuëk. Nyan tugaih seumanoe ayah, peugafan ayah, seumbahyang ayah, seumbahyang manyét, tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuëk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watée meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Aci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuteuôt tiga-tiga. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Teungku Imum neulangkah keunoe, bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum ka seumanoe ju. Ka peugafan ju. Kan keunoe neujak Teungku Imum. Watée meuninggai yah lôn na kutelepon kah? Oh, droeneuh tugaih neuh Teungku Imum. Tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum di meuseujid. Ya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum, lôn han jeuet ku, Teungku Imum, droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku? Hom Teungku Imum lalée ku ngon chip. Mubuet laju, hei nek keu nyang bak chip nyan yue teumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Ah, meunyoe meunan sama-sama. Ma tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribée. Itu lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribée, meunyoe hana péng 500, ka ba bak Dor Samir kadang itée 50. Alah, kon lôn imum, nyoe lôn imum meunang thot. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watée maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungéh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bék tapreh teumaté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok lam punggong, seubab teumaté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum teungoh keunan. Watée maté. Nyoe watée udeb, jak culok jaroe keunan, ipoh teungku imum. Tapi watée maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe teungku imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum teungku imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho, aneuk ureuëng agam-agam, beutingat neukeu teungku imum. Bék watée geupajoh breueh fitrah saboh siaré mupép-pép bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua aré hanjeuet leubeh keu teungku imum koh seumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Teuh neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh. Meunyoe neubloe cindoi lhée boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun keu imum pat cindoi saboh. Di ureuëng laén teuh geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek hong keu imum nyang pat kueh ngon neubuka puasa. Eunteuk na leubeh péng neubloe ija krông meudua ôn nyang gét, neucok siôn neujok keu imum nyang pat ija krông ngon neujak meulasah. Droen seubab seuréng neujak meulasah, kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gét ngon keu imum nyang pat seudeukah tupi. Teukarab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugét neujok keu imum. Geuseuôt teungku imum, "Keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh." Nyang meunan taboh jasa teungku ka, ci neukalon teuk nyang peureulée peugah ka nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureuëng agam na peurumoh, na aneuëk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuëk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuëk teuntée tugaih peurunoe nyan bak ayah. Droeneuh ureuëng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe gohlom." Peue kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bék hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagée sôk jilbab, nyan salah. Watée neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, ka inoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Meunyoe neusôk teuleukom lagée nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureuëng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka teuh tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malée-malée lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam teuh meusilak tupi, nyoe kon bak timoh ôk nyoe. Nyoe batas timoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe, na ureuëng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh, rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan. Meunyoe u sampéng, nyan bak itimoh ôk ju. Keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan tah muka, nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng, na tuleueng, nyan tuleueng nyoe. Cit cimat bak muka droe, bék mat muka gob ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe ka bak punyueng blaih rat noe. Nyoe keuh noe batas muka. Maka teutatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya eunteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah. Maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan. Maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusôk teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh, tanyong bak teungku imum droeneuh na jak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe, meunan keu maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet, kok mantong. Teuh mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak u meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée tulok beulanga. Ija krông teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi adak-adak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Seubab kama itanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jeuet peugöt WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Tem mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Nyang pat ko? Teungoh kutueng seumayang." "Bagah beuh." "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuëk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe, aneuëk miet kok ramé, ku idong aneuëk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuëk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukôp kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuëk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuëk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien teungku, aneuëk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutap ék aneuëk miet tanyoe mandum i dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumé ka siap, ka mandum, ka, atô sab beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lheueh peugeuet keunoe malée gob-gob." Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumba. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, "Ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut." Nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet that ramé nunggu, itu geubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, beu ôk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watèe sampôh pelak honda, lewat ureueng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugöt?" Geuseuôt peue ta geupeugöt. "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? "Teungoh lôn uet." Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugöt, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan ka saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan beu ôk sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watée sujud bak tika peue ta neukheun droeneuh, tée neuseumayang. Bék ka kheun, bék ka seuôi kah lé ureuëng bak ma keuh. Ikah tanyoe boleh kacok piala. Teuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Ubit jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, nyoe peurunoe maling ku teuba anjék lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na? Hana? Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in pih teubareh. Saban kah? Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, peue ta? Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bék taboh D, taboh T, peue ta? Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon teuh baca saban? Meunyoe meunan-meunan jih ngu. Meunyoe aleh a, watée takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah ain beumu'at lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan in beumu'at lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureuëng, geuthat payah lagée teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, tueng, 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 jok gob deh. Ya kan? Ya, ni kita dah bertupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah hai raya nyan sang geulong. Sidroe ureuëng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong bak lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh, "Bismillahirrahmanirrahim." Ilong su ka paroe that, hana piôh-piôh sabab. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nyan meunyoe na ureuëng baca Quran lagée nyan geudong seumayang jeuet keu imum, atawa kon imum lagée nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neu-eu pat salah. Nyang keu lagée Wahid bunoe Teungku. Bak Ahad. Neuwoe rumoh neucok polpen neutuléh kalimat Ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Peue ta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bék dai neupeugét ta dua titik maté. Peue ta bacaan? Neu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku, cara baca. Meunyoe, maka ureuëng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode pukheun nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureuëng awai meunyoe maté ba tinggai, uta tinggai. Tinggai beuek, maté ba tinggai beuek. Meunyoe maté dai tinggai, ha, meunyoe deuk ramé ureuëng sot. Cit keumpeuen saja lam ulée teuh. Maté ba tinggai beuek, meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang keumbeuek ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk nyoe Ramadhan ka toe. Teuingat aneuk miet muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah, sai maté dai tinggai deuk. Muidong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jiak woe ya pajoh bu lé. Ha, ni teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba tagai tapeurunoe kop jai salah lé unggu. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn, ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn, ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn, ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Uta kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lé dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Warhamni, neusayang keu lôn. Waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hana jipakée lé, ya. Meuramah deh kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bék teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galau dah laén. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Empat baru kuang itu. Qul. Katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah. Kul. Qul huwallah. Kul akala ya'kulu kul. Kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikheun lé awak Arab. Silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan diyue pajoh. Tu'ôt malaikat kulung kop saboh tika, keu adét ma keu bandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keuh tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kueh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk, ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watée puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék haji peurunoe, ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudesya. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, desya. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam, jak jép espresso, desya. Geujak-jak keudroe geuh desya, geuéh keudroe geuéh desya. Pakon? Éh, gohlom peurunoe aneuk ngon gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan desya rayeuk ayah, meuploh ribée thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông, beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh teuh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe, ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribée thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gét akai teungku peue hana? Nyang keumalam nyoe barô teupeue gét akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bék tamong lam nura. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuwah, abu, abang lôn tuan, ureuëng chik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulée nyang na ateueh takue neupakék keunan sigoe-goe. Ci seumiké sigoe padum, ék cocok tabayeue 1 juta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue 1 juta keu teungku. Watée neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20 ribée geulakée lé teungku sibuleuen lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kôb gét akai gurée-gurée tanyoe neukalon. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geuh, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bék neupasoe lam nuraka, pakon aneuk gobnyan ka geuseumeubeuet ilôn, ya Allah. Ya Allah, bék neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Ya, neukalon gét akai teungku. Ya, baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet na dayah, lôn kalon tanyoe nyoe pat sagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Jak jok aneuk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat teungku, nyan geupinah azeueb 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeueb 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, aneuk miet beuet. Apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan seumeubeuet, han teupeue pih ureuëng lam kubu, pré total tu. Éh-éh keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, main Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, peue keulebihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Teungku. Karena jameun ka gohlom na listrik, gohlom na sente, gohlom na lilin, kan? Hana si lagée lawét nyoe, ban tajak tanyoe that jai sente. Peulom kamoe agam, that jai sente, lhée boh sente. Hai maksud lôn lhée boh sente, bak HP pih na sente, kan? Jeuet tapeudeb sente. Alèh nyan sente droe teuh saboh. Hai maksud jih sente cas nyan. Alèh nyan bak keh pih na sente, maka lhée boh sente, nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that, Teungku. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat putéh cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulée meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuk batée raya. Aneuk batée. Meutahe teuk Nabi Isa kareuna aneuk batée nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batée lôn dubnoe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulée, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lom ateueh batée nyan. Teungoh neukalon ateueh batée nyan, dhueb beukah batée teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Nyan, hana teujalok teuh na laôt lam batée na ureuëng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet teuh uroe neucok parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng di dalam, ureuëng dalam aneuëk batée nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue ta neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Neuibadat, ya. "Ma ta'kul?" Peue ta neupajoh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue ta neujieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ié." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuëk batée ureuëng nyang geupeuudeb lé Tuhan, lam batée geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulée kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureuëng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Isa?" "Na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureuëng nyan nyang ibadat 400 thon. Krie geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peudeb-udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Peue keujadian nyang laén? Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Watée tabalek tiek jaroe siblah rot uneuen, tiek jaroe siblah rot wie. Biasa Aisyah watée geubalek ma geutiek jaroe keudeh rot uneuen kadang. Keunong dada Nabi, watée keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asée leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe watée balek malam watée keunong dada lakoe tapike bak geuneupot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem watée uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak ateueh bak u, meunyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang meunyoe tasambong watèe karap trok u langèt geuphon geuh. Jak plè aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teuh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe hana meutheun sapat, geubalek rak wie hana meutheun sapat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneun geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudéh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid geuseutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam taseutôt meuseujid, meuuroe ham teumeu. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumaat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, "Na deuh lakoe lôn lam kawan?" Geuseuôt lé imum syik, "Dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak." Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, teuingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meuroh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagèe nyang keujadian. Ka roh tadong bak ba pintoe, roh tatarek lagu sikrek. Ban taeu hana lakoe, teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teuma lakoe tanyoe asai gadôh, cit ka kantô polisi geuti. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén peurusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Teuingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuréng that geujak curhat bak Fatimah. Teuingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudéh, kadang keudéh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Kareuna sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teugeujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusi na aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng deungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe nungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô taneuk teubiet jih ka lam barô teukeb keudéh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, oh, seubat lam seupôt, oh, hana sentée lom, kiban keuneuk jak meusipak batée-batée. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt, lam maté kuseutôt hana. Hana patéh ci neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyo jak WC tajak ban tapeuhu ka sikhan malam tapeuhu hana udeb, rupanya meubola tan pane udeb. Nyan ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon pudeb. Gét ngon pudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, ci deungoe lé. Ha? Kiban? Geuh RBT? Hana thot marit watée nyan? Ha? Ya intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bèk neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa keuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lheueh nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém that ureueng peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bèk teumanyong. Nyang teungoh geujak. Pokok jih neuéh laju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagèe nyoe, teungoh malam geubeurangkat. Hana lôn tuho lé ho ka ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupakat Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Sampéng nyan Fatimah. Alheuh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali. Hai, ngak meuri su teumpat ureueng inong ngon ureueng agam. Ka keujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk sentée ulèe, gak lolo peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu wan deuh. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée, pakon teungoh geumo. Keusoe geumo, geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng beurangong. Peue geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Ya, neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wasalli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keuyue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuh tameudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureueng nyang kheun, ladôm ureueng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Maka peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Seuôt lé jih, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Lagèe tu, "Walau kuntum," pat Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan na Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neubeuet jaroe u la. Lagée ureuëng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoá, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoá. Cara meudoá cit deungoe. Nyoe cara meudoá ngat geutueng doá lé Allah. Tanyoe meudoá keu Tuhan, nyang peurtama tameudoá bak Tuhan, tameulakée bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoá nyang peurtama bék ngon Tuhan bék meukoh that. Nyang keudua, tameudoá bak Tuhan bék teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doá. Tameudoá bak Tuhan meunoe na, ureuëng meunoe meudoá. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, ilôn hana peugah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana kupeugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doá geupeurunoe bak tanyoe dalam doá. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyu, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. "Oi lôn sakét, Teungku," Allahumma syfi mardana. "Oi lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk," Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurratan a'yun. "Oi lôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku," Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, Tuhan neubi ju nyoe hana peugah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoá bak Tuhan bék teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meuruboh, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan apa nyang peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV jiatô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan mantong. Bék atô mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék atô mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Alheuh nyan aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông." Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Kan doa. Buka, nan deungoe leubeh teuk. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat cit inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beu teuk, hana panyang-panyang Meulayu. Dakwah cit beu jih, jih ata beu mangat nyoe ka le pane lom. Lagée tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk laju pé kop mangat, bai beuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka Meunyoe meunan Nabi geutanyong teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah, "Trok Jibril." Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadhihil lailah, Jibril? Peue malam, malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, nyan, malam nyoe, ya, malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langét nyoe. Sini kalau watèe. Han deuh ta-eu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yustaftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuamphon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakée bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuamphon dosa." Nyang peurtama beuamphon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuamphon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuamphon dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Amphon dosa awak thon. Tolong, na awak meukai luwa. Na tiga dam doa je mandum. Pokok jih mandum teuh mandum beuamphon. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuamphon. Muphom, meunyoe syirik hana, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumé tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuamphon malam nyoe." Nyan malam teuhah pintoe langét, tapi han geupeuamphon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Ya, seulaén daripada ureuëng nyang syirik, "illa man kana sahiran," ureuëng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat, geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue, ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé, teuma hai tamubuet. Na nyang peugah kan ileumé sihé han jeuet rhah ék. Mapa ék ateueh na rhah ék ka mèt-mèt punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé na geutueng doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan keunan. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyang jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah keunan masyru' ikeue. Nyang biasa nyang bak dayah aneuk inong nyang seuring that masyru' ikeue. Teungoh-teungoh hidup, au! Ha, ék meutali abi. Ai tamong. Ti krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas teuh lé. Gadoh tabaca keu jén lempam nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan, lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan tamong-tamong sampoe dudoe teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lawét nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampoe ka jih kai meurajah-rajah kan. Keu that gawat keujadian. Bukai lé. Nyan, nyoe, nyan jén, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Keunan model geutot apui, teungku geupeuduek ngon apui, geucok campli kleng nyan siteungoh kilo, geutiek lam apui. Jibeudôh asab, kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Alheuh nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacak seumprot barô na. Nyan kahen. Geutôi lé ureuëng teungku nyoe jén gét teungku, tabalek adak gét pih jén. Hana ceurita jén gét. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari lam syeuruga, u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Ék mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop u dalam lé jén, cit seumike. Maka hana ceurita jén göt. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, Teungku? Kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an ubaca, hana masalah, baca pruh teu ureuëng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet neuh. Oh, hanjeuet keu Qur'an, Teungku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Qur'an 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai Teungku, lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet neuh peue? Bismillah. Al-Qur'an 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu bismillah, Teungku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban ceurita bismillah hanjeuet? Maka ureuëng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe, syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng, salaf, musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, nyang meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peuraturan nyoe han geubi deundam-deundam leubeh bak 3 uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureuëng meudeundam-deundam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Nyan kiban cara, Teungku? Eunteuk watée lôn beuet jaroe neubeudôh neuwoe ju ngat meuhi droeneuh ureuëng meudeundam-deundam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông, Teungku, penyebab mudah that-that, gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Seubab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watée musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan boke tameudeundam-deundam teuntang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Teuntang partai nyan cit jak bang teuh lam syeuruga keudeh. Mupake guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajée partai han geudong teupat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat treb itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajée Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajée PDI. Gara-gara bajée geulhoh seumayang. Di awak PA bai dong Allah, bai eu PNA sampoe minah u laén. Di awak PNA pi bagi eu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Peue nyang bake nyan masalah. Ladôm na adoe ngon aduen mupake hai tem ganggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang pake jih. Ikheun lé aduen, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon rot noe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe neupi kon aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek mupake gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudôh Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neulangkah meulasah." Peue na acara Pak Geuchik, tanyoe beuet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu? Reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. "Pak Geuchik, bèk neuuroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Kusumpom lé lam mon teuk." I Pak Geuchik pih nyang deuek nyan raya panyang, "Mantrat Pak Geuchik, apa ku kèe-kèe deuek." Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen." Iseuôt lé adoe, "Idroeneuh Teungku Imum bèk neuuroh nyan. Idroeneuh imum, imum sagai bèk neuuroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong neujak eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin ka kalét ma keu ka lakèe kontak listrik. Rupanya hai tem gèt bandua ngku. That treb hai tem gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Jeuet teuma duek jak lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watée lét bui lam kawan ramé nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe ikayée kok paneuk bak jaroe, Teungku, mi teubiet teuk bui saboh. That raya bui ngu. Ipakée bajée jakét lam bui nyan. Watée teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khum mi teugom adoe, meucikap teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, ngu that raya bui. Watée teungoh ro darah nyan, ikalon lé aduen ni. Geupap ku geubui nyan ikap adoe akée. Icok kayée meujipoh teuk bui geurubong, geurubum, geurubong, geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jiro darah, ipangke adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampai puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampai gét keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugét lé Teungku Imum han gét, geupeugét lé geuchik han gét, ipeugét lé bui ka gét lom. Beumeucéh bui pumat jaroe, barô mumat jaroe. Nyan ureuëng nyan han geutueng doa malam nisfu, sideungoe lom beu nyoe hana treb lé kabeh. Uteupeue droeneuh meukaran, hana peue neuk peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Óh lheueh kahen musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureuëng jieb minuman arak. Watée meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök lagée sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureuëng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kalon. Salam hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Teumasok au musirran ala zina. Ureuëng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureuëng kheun, na nikheun lé aneuk muda beurangong. Teuma, na Teungku ureuëng hana geupreh-preh keu meuzina. Kan geupiôh-piôh cit teuhek Teungku. Hai nyoe bék teubayang meunan, kan? Arti hana pre-pre meuzina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina, Teungku. Hai. Soe parah ureuëng meuzina ngon ureuëng tinggai seumayang? Pane na leubeh parah ureuëng tinggai seumayang. Ureuëng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureuëng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watée. Siuroe hana seumayang limong boh watée, saboh watée tatinggai seumayang 40.000 thon payah talangue nuraka. Cukôp bahaya dosa ureuëng tinggai seumayang ku. Meuzina gohlom teuntée 3 minggu sigoe tadeumeung ku. Pulang ngon peurumoh goe, kadang na lakoe rumoh, dang tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon beuh, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulée teuh lagée nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakée meuáh, meusi di gampông Beurangong nyoe, na rumoh saboh Teungku ka 3 buleuen hana ureuëng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu teuk lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meurimpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, Teungku, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, tapareksa tiek Beurangong teuh. Nyang geukheun zina peue ta lé? Nyang geukheun zina peue ta? Melakukan hubungan suami istri Sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lheueh meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka ya? Kan ka geubalek nan? Peue ta geukheun? Meujunub atau meuseutubôh. Maka na manoe, manoe junub. Seubab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe Teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan syarat-syarat jeuet keu wali peue ta. Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu Islam. Ahli nyan beu beurangkal. Ahli nyan beu balek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Peue ta pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali? Wali hana puasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Hana geujak beuet, jeuet keu wali? Tinggai beuet tarku ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak haji, gobnyan ka mampu hana geujak haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue ta ipeubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah hai meugeuseumayang tan na ureuëng lakée aneuëk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali, hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan Teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya yang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah, takheun meunan. Ha, meunyoe meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe Teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Itanyoe nyang na deuh zina ata lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe, na keujadian lagée nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka neugeulawa kekeng ngon batée. Ci seumiké siat, na, bék seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keuh paki Teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, Teungku, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe, nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahib Klam. Nyan ka teu'ot-teu'ot lôn. Itanyoe tapeuingat aneuk bék teu'ot tanyoe, itanyoe tuwoe teuh na ma teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, itanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureuëng chik teuh? Ureuëng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureuëng chik, nam droe ureuëng chik teuh. Toh ureuëng chik tanyoe, Teungku? Nyang peurtama, ureuëng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara gobnyan kan? Ha, hakikat droe bak Allah, maka na ureuëng lheueh meukawen hana aneuk. Ha, tapi secara adat, ya, dua gobnyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureuëng chik teuh, ka taboh, nyan ureuëng chik. Alheuh nyan na ureuëng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureueng inong nyang ka geujok aneuk gob nyang agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureueng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe nunggu. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyang ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka cit. Sampai geupeuhuköm bateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé beurangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhi. Soe? Nyang keu gurée teuh. Nyan gurée teuh ureueng chik, durhaka ngon gurée u langét jeuet po. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureueng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureueng beuet di Lam Bateuk. Dubna ramé ureueng beuet di Ulèe Titi. Dubna ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alat lé Aceh nyoe Teungku. Meuribée ka ureueng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum Teungku, han lot lé Banda Aceh nyoe Teungku, tapi teunyata uroe nyoe cukup payah bak tamita Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurée durhaka. Hana doa gurée. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe u gampông keu juri main bola sagai pakèk lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukul that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe u gampông rupa-rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi tika. Hana pat ipakèk lé ureueng gampông. Durhaka ngon gurée. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureueng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureueng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureueng. Rupanya dudoe teuret, bum, rot sampoe uroe nyoe hana ipakèk lé, gara-gara durhaka ngon gurée. Mamèn nyang tho bak lôn takot ka hana teumeung woe lôn takot peugah. Meuteumike keudroe meulikot lôn teuh. Uroe jih kon tilop-tilop icôm lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurée, durhaka ngon ureueng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureueng keuramat, lakée meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhée droe ureueng keuramat. Nyoe bak ureueng keuramat lhée droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoa. Soe ureueng lhée droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureueng nyan, murka Allah bak murka ureueng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureueng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhée soe? Droeneuh ureueng inong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bék lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoa bak lakoe, ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusi na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoa keu lôn mak, beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watée geumeudoa beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacét ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajée, bajée ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doa ureueng chik. Ci yue meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalém ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuh ka malém kawoe singoh." Ci tes ju sigoe meunan. Doa. Doa gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok beureh nyan. Droeneuh ureueng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom peureunah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakée meu'ah, na peureunah keujadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulée. Na deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée. Bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh." Nyang hei bang keu lakoe, "Bang, neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Sui lakoe, "Beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk poto. Wah, takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kuat patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék tapeukeuramat umum tanyoe. Bék nanti watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureueng inong, ureueng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syuru. Nyan, eu tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neuh neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha la, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah telapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watée ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong yueb tapak aki lakoe. Nyang keujeuet tageuboh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bék beungéh-beungéh, neuteugom ju bak tapak, neueu, geutanyong lakoe, "Keupeue ka eu?" Keuneuk eu syeuruga leumboi padum keunong garah hai kubeudôh. Itanyoe agam pih bék woe tajak tes nteuk. Tapeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Beuklam, ya, syeuruga yueb tapak aki kée nyan theun syeuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha, ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulée silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutuoh cara ngat ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureueng po silop nyan tagusuk-gusuk bak ruang rumoh, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah, meunan kai-kai tayang puta lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Ka na nyang kupike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn keu lé. Huh, cok teuh, thot, ha. Ka tagusuk-gusuk kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga ngat meureumpok syeuruga, beumeureumpok ridha la. Ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kée diabetes. Neupajoh ju lom, peue neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pih bèk tamah ngat bagah maté neuh. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita durhaka terhadap dua ibu bapa, han lom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tuoh namimah? Mupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé sabab ka tom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa, geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya jak ju u laôt. Peubuet Iblih u laôt jak keumawé kon. Puta cit tugaih Iblih ngku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih eungkôt, eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah. Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt ipeugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah, mandum, mandum ka peugah-peugah. Supaya bék panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, nyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, ciap, geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubé silop Swallow lidah. Keubeue, ubé silop Mirado. Tapi eungkôt hana nyan kalon. Maka ureuëng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée Peubuet watée manoe droeneuh. Ha, ni kan kah sigaga sapeue neuseuôt. Karak teungon. Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah kok ya tu. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam, teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syuruga. Tapi gara-gara na mupat kheun keu gob macam dum, watée keuneuk maté geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté pahan kèk honda-honda kok pakai. Gara-gara mupat, meunyoe meunan ureuëng mupat han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu saboh teuk bék panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureuëng peuputôh syedara, nyang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureuëng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujut bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin nyang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureuëng meusihé, ureuëng beurmusoh-musohan, ureuëng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureuëng meuupat, nya, ureuëng meuzina, nyan mandum, ureuëng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku. Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat, tataubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bék lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi eu. Woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah. Lakée meuáh desya bak mak ngon ayah. Neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabé-sabé teutangga neuh sira neuwoe neumumat-mat jaroe, neulakée meuáh, neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bék tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom maju lakoe neuh, tapi lakoe droe bék lakoe gob. Lakée meuáh neupeumeuáh bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuëk, ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geutatreb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awaknyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabé-sabé droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn i rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, kupeuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulang lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeuáh desya lôn bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumagun magun bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun seuring that-that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab hana kutu'oh selera droeneuh, bah. Neupeumeu'ah dosa lôn. Lakée meu'ah. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teuh bék na lé dosa, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, beu ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng teugeujak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meu'ah lôn peugah cirét geuh, sibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciriek atawa kubloe Arab. Ciriek geujak peuleumah, keupeue ciriek? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh, nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyan pat ie zam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geuh. Pakon? Harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb laju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana teupeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadôh tameumpeuen lam buleuen puasa. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa, siteungoh sa lewat limong, ka droeneuh hana neueu jeuem. Iroe ku cit nyang ka kukumiek ka bunoe kan. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.